Nangli kopilo kechoklem chokche ke? Rat aphan chethan tha, kopilo kechokche ke? Chokche dokok, ason klem nangkok. Matha kechokche ajoine lo. Kechokche kopi kechokche la kechokche. Matha chokche ke tu, mane pathilo ta, isi kechokche lo, mane aphan kopine chohunam dia ta isi kechokche lo, dei. Isi kechokche ke tu. Kopi kechokche abang lo? Kechokche le bang ong dun dun lo, risomar amek lo. Arisomar amek ke? Khorsing Rongphar. Arta ko-an dopo lake? 17. Nangli arta ke? Neli chinine, neli pot si chinine. Pinso arong abang ke? Lang-ang Tokbi arong. Konat? Nangli arong ke? Neli arong ke, Lang-ang Tokbi arong. Te non nelitum nangtheklong ateng pen lake, ne sar pima lo. Ante nangli pinan atum, nangli kadunji, nangli pinan atum, nanglitum aphan nanghonsedet lo, mate nanglangsedet lo, lapuson nangthek nangtok do. Nanghon, pinan ke ho, neli si chokche. To pen kematha si kadunji lo. Chinine lo, neli kechokche pulo, kematha kechokche ajoine. Konat pensi nanglitum laso risomar pen kachetong nangtang ke, kachingki dong, koson pen? Group along pen. Facebook pen. Facebook kali, WhatsApp group. WhatsApp group, phone dokok, nangli phone ke-en pen lo ke dei. Kalang. Tangte non abang ke nangli pilo, nangli pinan aphan non nangli kachipu ponji abang ke? Non na bang jongsi nangchi-receive po pulote neli matha pamepo, osomar aphan kachelang pamepo. Te kedamtang ta nangli ke lapuson a-case dolo pulangte, kedamtang ta nangli. Lo, ahok lo nangli. Kedamtang ta nangliphan nangkangsai, case itum nangsai lo pupo. Nangsai lo. Te non ta nangsai lo, ko non ta chomatha pote pilong ke? Pathilo non, non tang direct lo. Ma aphan lo pathilo ne pui pui abang ke? Neliphan. Kali komat aphansi? Tangling ta chok. Jongsi chomathadet lang pulote. Nangli hula sar risomar pen kachingki ahut, sarpima pu chethan un-e ma, nangli sarpima lo chechinilo ta? Hala kecheng chethan ke, amat non dunji dokok abang ke, hala Singnarhem sarpima ahok pu chethan ke, seta Singnarhem dun tanglo niki pu abang chethan. Choklo lahai ke, pu alang abang pu masi dunjui. Te delo pu ajatlo. Te dak kele tanglo pulo tangte nang, te nangli ke ante, neli pinan avelo pu tong chethan un kok ma pilo nangli? Chethan ke. Pachekakdak pu tong chethan ma? Chethan ke lapen chekakdak pu. Te non nangkevangji nangli generation mane akimi nangli akamatha ji aphan kopi koson lapen rat aphan nangli son athak, lapuson athak kachomatha to risomar atum aphan nangli kopilo puji? Matha pilo nang he. Lalu pen lapu kethan son athak si lapen kether kehap pi nangdunde pulo chepathilo di bang. Lason athak nangphan ta son do ma? Do, ahok. Nangphan ta he. Lason lo nangphan kether kehap ke. Koson pen lon pen? Jongsi nangdunde pulote neli chepathilo di na, he. Ko-an kachingki nangtum arji dinglo, nangphan chingki ke? Nelitum me chiklo, 25 me ya. Ningkan isi ta avela? Ningkan isi ave chot la. Ningkan isi ave chot lang dei. Kedun ke? 15. 15 an. Te non abang ke nang la, nangli osomar aphan, nangli la dunde ta nangli osomar aphan je dunjui pulote labangso osomar ke lo charli pen chenglok kadokave lahai atum aphan ne kasiksak katora dokokji. Kedamtang ahut sitame lasonsi problem dolo pu nangli kamatha ason abang hasut avedet ma? Ata nangli kamatha pon. Avedet lo neli chokche. Lahai matha. Te non abang ke nangli laso kachematha pa, kematha thek ajakong chetheklonglo pu ya lo. Non abang ke cheklang pelo. Neli pai neli pot nang tam nang ting kilo. An lang. Te non pini nanglitum ladak nangkelong, nanglitum pini arni ladak ahem nangtum chevang long mate pini koson pensi nangli ladak kevang long apot komat atum ajoine pen lo non abang ke? Lapuson lo sama ajoine lo nanglitum chokjak lo. Sor asong atum pensi nangtum aphan nangkiri dun nangtali dun lo dei. Te alanglitum aphan ke non nanglitum aphan nangnet je hapan nangri dun dia tapi nanglitum ke haladak si kedoji. Nangli labangso risomar along nangtum dodun mati dei. Lasi non alangtum nanglitum aphan nangkiri hapan vangdet pon nangtum pini aning ke-oi ason nangtum nangli. Hingso ninghi ave.